Sam da sem probal, zdaj sam probal, zdaj sem ustavil. Oj, Jezus. Žive. Hvala. O, Jezus. Drugače pa dober. O Bog. O! Ja, fotreni. Upajmo, da je živ. О, Бог мирі. О! О, Бог. Кje so hlodi?
скакнуть. Іде. Оп. Пава паркамериця хвен. Шукерклерай. О, бог. Опа-лапа. О, значит, не видим. Та трава чисто провисока. Ну. Йдемо. О, не чую. А, добре. Kąt.